Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Bo channel no nai tongnai joto no khakchangmo hambai ye phaiphi ou. Tini yo chung khe Bru Media Association nching ye se. Tini yo chung kau samchumo khe bo se miya khe salchima wo Korbok bo area jila wo chini Bru broi kenoi no Jomatia khrouhchi rompal thumo no tui ye, rape mo no tui ye tini yo chung kauthai thai ni samchu ou. Tini yo bodeima Bru broi rao ni sahka wo bo Korbok Omorpur area wo Jomatia rao rape mo, waiha mai ya, bo miya khe rape mo le waiha mai ya, joma wo waibroima ká ha. Aro bai chung betha khe kha sa ou, bo rape yagmo, taoh wo police pho no rom ha hing pho no khupor mai ou. Rommo ni khui ye chung kau samchumo le bo se. Tini yo chung Tiprasa bai Tiprasa, chung uaingjoi uaingsa rao no se chung kri ye ma tong ou. Tini yo uaingsa rao le chung no long ya. Chini Tiprasa hing ye chung asa tongmo brouh se bodei mang khe ye buai bai rape tong ou. Chini Bru broi no rape yag pho hing ye khnaphi khe ba le, sbo phi hing khe Jomatia. Bru broi no rape yag mi hing khe sbo phi hing khe Jomatia mang khe ongmo no. Chung betha khe ye Bru juaing ongmo dei, Bru ongmo dei chung kha sa ye ma tong ou. Tini yo bodei mang khe ye buai buai tike boria ong sa phai ba ye chung waihama, wainoima, waithamma, waibroima, miya bo lai thanngnai waibroima ni jora wo chung je tangdera nai no rom khe pai ha lei, je culprit no rom ye jail choh khe pai ha lei mang hing ye chung khahamlai ye, khamsanglai ye tong ou. Are pho taoh wo khe tike ye bore siya mang khe ong tong ba ye, buskang wo le bodei khe ye ong khe je tangdera nai no mangchouh punishment ong ya mani, jati bai jati se chung violence ong nai bodei khe. Communal violence baihkhouh nai ba khe, communal conflict baihkhouh nai. Jomatia bai Bru ni kchar wo rele nai baihkhouh thanngnai bodei sing khe hing ye chung tini yo samchu ou. Aro bai chung pho nai ye tongmai si ya, chung betha khe mkha sa ou. Bodei khe chini jati ni broi rao sahka wo akol cha pho tongthou, che pho tongthou, sainglai ya phungthou, sainglai ya phungthou, khnaphi khe rape khe, khe Jomatia hing ye khna khna bo ye chung betha khe ye mkha sa ha. Are ong mi, buskang wo le bodeima incident, bodeima samung chayama ongphai ya naima chung kha tong ya. Tini ongphai ye thanng ni ong ha sing khe chung Jomatia rao chini Bru Reang rao no challenge khe mi, Bru Reang rao no batai mi, Bru Reang rao no phaing batai mi se chung le nai thanngnai ha, abo dei khe chung le communal violence baihkhouh naima se chung nai thanngnai ha. Aro bai tini yo ang samchumo le je Jomatia ni pho tuithenai houhgra gbangma tong khna, nrao pho Jomatia rao pho nrao jati yo tuithemo kaham khe phrunglai di. Nrao ni juaing rao no nrao kaham khe phrung ye tuisa di. Are khe chini Bru juaing rao pho, chung pho kaham khe le phruh khe le nainai le, je rape khenai no rom ya khe, khusi mnoi kreh khe le chung pho tongmai nai ya. He aro abo khuiphi ye tini sorkari no chung joto no bo siri ou, je bo rape khenai rao no life imprisonment khe nai brao no. Ong ya khe ba le brao no touhsloih ri ye, phansi ri ye chung mthenai kha tong ou. Brao no bail ye dong ha, borsa rao, talha rao jail wo da khe bail ye youh rimo khe chung kaham khe ye khusi khe nai tongmai nai ya, aro bai ye bono strong khe chung kha tong ya. Chini Bru broi rao sahka ye, jejama jati sahka pho, bodeima ongphaimo le chung samung chaya hing ye society dei khe ye, je thing zaga pho chung awareness khelaima tongmo se. Abo rape khenai ni mma no rape khe khe bung le tma ongphi nai. Abo rape khenai ni baha rao no chung thanng rape khe khe brao le tma ong no. Kaham khe brao le ang no mang de rom ye jail choh ye pairi nai, pairi nai na le ne, gingsa nai hna le. He aro mi tini yo jati yo chung kthalai tong sing khe thangsa bai thangsa, chini bubagra kau samo Tiprasa thangsa hingmo wo chung betha khe support wo kha tong ou. Abo no kaham khe tuisa nai sing khe, bodeima chung kongbara bai kongbara wo bodei khe onglaimo ma chung khui nang nai. Are mani thangsa le hinglai phi tong ou chini slogan wo Tiprasa thangsa hing chung betha khe ye bono kauphung khe je thing zaga pho salai phi ou. Tini tonglai thing chálai thing khe ba le tini Jomatia Bru broi no rape mo, are khe rape mo mangso ong tong khe chini thangsa buktui yo phi. Chung le chini Tiprasa no, uaingsa no slái le chung le Tiprasa no se kri tongnaiha bodei sing khe. Uaingsa u tre jati no le chung kri nai se kroi. Chini kongbara no se chung kri tongnai se ong ye tong ou. Aro bai ye chung juaing ongmo dei, bono kaham khe nai tongmai ya, chini pho thui ktung se, relai thanngpai phuh se ain bichar pah tongnai, aro bai ye buskang wo bodei mangsoh khong tong sing khe chung kaham khe ye culprit no roma khe, jail choh khe chung khakchang ye tong ya hing ye ang chini media association ni khe samchu chung betha khe gingsa ou, je boro manai rao no pho kaham khe punishment, ksungha ni punishment rao no jail wo ma chá banda nai. Taha tanoi youh hai sing khe chung kaham khe nai tongnai ya, abo no focus ye uchih ha nang khe case kta khe snamnai bo ni baoh panda wo hing ye ang samchu ou. Abo khuiphi ye chini Bru broi no kau kcheh chumo khe bo se, tini yo chini Bru kla sihkhla pho gbangma tong ou. Tini being ni jati bola juro ongmo le ong ha. Are pho bodei khe phone lai ye rao number silai bai dong ha, malai lai ye onglai ye bodei khe ong tongmo le chung Bru juaing rao pho no betha khe mkha saima tong ou. Chini Bru kla sihkhla gbangma tongphi ye tongdo ye being jati bai khe bodei khe sainglaimo rao chung Bru broi rao pho khasi ya nang ha. Maisa khe no uaingsa, maisa khe no being jati. Khui ye being jati no de betha khe chini Bru broi rao ba khakchang phi nang tini yo. Hamya chaya souhphai thanng nai pho khe chini juaing rao, chini Bru rao chung mkhang kham ou, thumai ya chámai ya khe chung samung tong ou, gulma ong ou. He aro bai ye chung chini Bru broi rao pho tini yo lalaimo de, deihlaimo de, sainglaimo de pho being jati bai chung betha khe kha nang ha. Being le being se jephuh pho, saoh le saoh ong baoh ye, chung buskang wo le bodeima souhphai ya nai panda wo chung nouhsingkhor pho no kaham khe phrung le nai, jati dei khe no phrung le nai, chini Bru broi rao pho no chung tongmung chámung no chung kaham khe ye tong nang nai, being jati no betha khe nai ye khakchangmo, jemon ni sasaoh ni baithang slái being no betha khe hamo chung khui le nang nai. Are ha sing khe tini yo buskang wo le bodei khe wrong number onglai mi, sainglai mi hing ye reh tep khe phi thanng pho chung Bru juaing rao pho chung pho naipai se tong nai. Being jati bai sainglai ma thanngthou, sainglai tongthou, je phongthou hing chung pho being khlai nai ba khe. He aro bai ye chung betha khe ye jang pho jang betha khe mkha sa ou tini yo. Aro mi tre buskang wo le bodeima hamyama chini jati bai, chini Tiprasa ni sahka wo ta kláiphai thou. Tiprasa bai Tiprasa wo bodei khe hamyama ta chounglai thou, ta khelai thou hing ye chung Bru Media Association dei khe tini yo betha khe strong khe samchumo le bo sei. Aro bai ye buskang wo tangthou hingmo se chini samchumo je bo ongmo le ong thanng ha, arphuh buskang wo se bodei ong hai sing khe tini yo jati bai jati yo phehlai naima ktor souhphai nai, souhphai nai hingmo se chung joto si tongmai sing khe, amo ye the theinoi samchum song ha kha.